A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mangc gaax mbuo aengx oix hoqc jienv naaiv Saa^mu^en nyei sou mingh orqc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Hannaa se benx yietc dauh maaih dorngx nzauh camv, weic zuqc ninh maiv haih maaih gu'nguaaz. Mv baac mbuo buatc gorngv ninh maaih hnyouv za'gengh hnamv, yaac za'gengh taaih Ziouv. Ninh maaih nyei yietc zungv kouv naanc ninh daaih lorz Ziouv, dorh jienv ninh nyei yietc zungv you-nzauh daaih mbuox Tin-Hungh. Ninh mv zeiz dorh ninh nyei you-nzauh mingh ndau laangz zaangc gorngv bun mienh muangx, mingh nyiemv jienv ndau saauv daaih bun mienh korv-lienh mbuo. Ninh mv zeiz dorh ninh nyei kouv naanc mingh saauv bun ninh nyei nqox, bun ninh nqox caux jienv ninh nzauh. Ninh yaac mv zeiz dorh ninh buangh nyei sic, ninh guaax hnyouv nyei sic mingh gorngv mbuox ga'hlen nyei mienh. Mv baac ninh dorh daaih mbuox Ziouv, yaac aengx gorngv dien mbuox E^li, weic zuqc E^li se zoux sai mienh yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv. E^li laaic ninh hopv diuv nquin mv bei, ninh cingx daaih zuqc mbuox wuov dauh gorngv, Yie se mv zeiz diuv nquin, mv zeiz waaic nyei m'sieqv dorn, yie se benx maaih you-nzauh nyei m'sieqv dorn. Ninh kungx hnangv naaic gorngv hnangv. Mv baac E^li yaac za'gengh buang waac ninh gorngv, Tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ganh dau meih nyei daux gaux waac. Naaiv jiex daaih mbuo duqv hoqc jiex nyei wuov nzunc wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac ndaangc. Janx-Kaeqv gorngv taux taux huaang. Taux huaang se mbuo gorngv taux haaix jangx biaux wuov, deic-bung-haanz, deic-bung-huaang, yaac mbuo gorngv biaux deic-bung se haaix jangx deic-bung buangh domh huaang domh ngorc, buangh zuqc deic-bung-haanz, buangh zuqc lungh maiv duih mbiungc fai deic-bung nqaai, mbuo ziouc oix zuqc biaux orqc. Ninh gorngv taux huaang se benx biaux deic-bung-huaang fai biaux deic-bung-haanz wuov nyungc oc. Mienh muoz-doic, aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc aengx jiez gorn gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Dongh gaengh naamh hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh diev maiv hingh, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem leiz, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux goux jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maiv hnamv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih dungx zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv guangc mbuo, haih benx guh haic nyei dorn. hnyouv jaiv baengh orn, oix ziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh mbuo douh, maiv duih bouh sienx wuonv jienv mingh. Dungx ndortv hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih zungv zouv buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc. Yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv buangh mbuo haih benx kuv hanc nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix ziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh mbuo douh, maiv duih bouh sienx wuonv jienv mingh. Mbuo muangx liuz nzung liuz mbuo gorngv taux Hannaa nyei maengc orqc, yiem Da'yietv Saa^mu^en nyei sou wuov. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux ninh mbuo mingh wuov jiex buov zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Hannaa nzauh nyiemv, ninh qaqv daux gaux jouh Tin-Hungh. Liuz nqa'haav E^li ziouc gorngv mbuox ninh gorngv, Tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ziux meih daux gaux tov nyei waac ceix bun meih. Daan naaiv nduqc joux nyei waac hnangv, Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv. Ging-Sou gorngv taux Hannaa ziouc dau, Tov meih korv-lienh yie, meih nyei m'sieqv bou. Ninh ziouc mingh mi'aqv. Ninh ziouc mingh mi'aqv, corc maiv gaengh gaux. Ging-Sou aengx gorngv borqv jienv mingh, ninh gorngv, Yaac nyanc hnaangx, yiem naaic daaih ninh nyei hmien maiv nzauh aqv. Mienh muoz-doic, naaiv gorngv taux haaix nyungc ga'naaiv? Naaiv bun cing Hannaa bungx hnyouv Tin-Hungh. Hannaa taaih haic Tin-Hungh nyei gong-mienh. E^li kungx gorngv nduqc joux waac gorngv, Tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ziux meih daux gaux nyei waac ceix bun meih. Ninh nanv jienv joux waac, ninh hnyouv nqaai nzengc, ninh a'hneiv nzengc, ninh ziouc mingh mi'aqv liuz, ninh ziouc mv nzauh aqv. Ninh hmien njang nzengc, ninh ziouc nyanc hnaangx aqv. Se gorngv mbuo ni, mbuo naaiv mienh laengz liuz mv baac duqv mv duqv yaac mv bei, fai la'guaih gorngv nduov yie yaac mv bei. Za'gengh haih nyei fai ni? Naaiv zungv ndongc naaiv nyei lauh aqv. Naaiv gengh haih hnangv nor nyei fai ni? Ziouv haih zoux nyei fai ni? Mv baac Hannaa mv maaih nyungc hnyouv. Ging-Sou gorngv taux ninh ziouc mingh liuz nyanc hnaangx, yiem naaic daaih ninh hmien njang mi'aqv. Bun cing gorngv jiex daaih ninh mv nyanc hnaangx, ninh nzauh nyanc hnaangx njiec. Ninh hmien yaac haaix zanc yaac nzauh nzauh nyei hmien aac, haaix zanc yaac mv njang. Mv baac mv nyiemc Ging-Sou gorngv taux Hannaa nyei hmien ziouc njang mi'aqv. Da'nyeic ndorm nziouv nyei ninh mbuo ziouc jiez sin daaih baaix liuz Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc aengx nzuonx ninh mbuo nyei Laamaa Zingh mi'aqv. Nqa'haav jiex mingh mbuo yaac mv hiuv gorngv ndongc haaix nyei lauh. Ging-Sou gorngv taux Ziouv yaac jangx Hannaa daux gaux nyei waac. Hnamv daaih dongh waac E^li gorngv mbuox ninh, Tov Tin-Hungh ziux meih daux gaux nyei waac ceix bun meih. Hannaa daux gaux haaix nyungc? Ninh lorz haaix nyungc? Ninh jouh haaix nyungc? Ninh daux gaux nyei waac ninh kungx jouh Tin-Hungh gorngv, tov Tin-Hungh bun ninh haih maaih fu'jueiv, bun ninh haih maaih dauh dorn. Se gorngv Ziouv mv la'kuqv ninh, Ziouv yaac buatc ninh nyei naanc zingh liuz, tov Tin-Hungh ceix dauh dorn bun yie, meih nyei m'sieqv bou. Yie oix fungx ninh yietc liuz yietc seix yiem meih nyei nza'hmien zoux meih nyei gong. Yie yietc liuz yietc seix yaac mv tengx ninh teix m'nqorngv. Hannaa laengz gorngv ninh oix bun dauh fu'jueiv Tin-Hungh. Ninh tov dauh dorn, tov daaih zoux haaix nyungc? Tov daaih weic bun Tin-Hungh. Mbuo sieqv dorn mienh aac, meih mbuo zanc-zanc daux gaux tov Tin-Hungh, tov daaih weic haaix dauh? Mbuo daux gaux nyei waac tov daaih weic mbuo ganh fai tov daaih weic haaix dauh? Hannaa daux gaux nyei waac ninh tov daaih zoux haaix nyungc? Tov Tin-Hungh ceix dauh dorn bun yie, meih nyei m'sieqv bou. Liuz ninh ziouc gorngv, Yie oix fungx ninh bun meih. Hannaa nyei hnyouv se benx haaix nyungc hnyouv? Ninh nyei hnyouv se mv zeiz oix maaih gu'nguaaz daaih zaangv ninh nyei mengh dauh hnangv. Ninh mv zeiz gorngv oix maaih gu'nguaaz daaih weic oix jaauv Pe^ni^naa nyei win. Ninh yaac mv zeiz oix maaih gu'nguaaz daaih oix saeng-liangx mienh. Ninh maaih daaih ninh gorngv ninh oix fungx bun Tin-Hungh aqv, yietc liuz yietc seix benx Tin-Hungh nyei gong-mienh aqv. Naaiv benx yietc nyungc eix leiz, naaiv benx yietc nyungc-nyungc zeiv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haaix zanc daux gaux tov nyei ziangh hoc jangx jienv oc. Mbuo daux gaux tov daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix fai, fai ei yie ganh nyei eix? Ninh daux gaux tov fu'jueiv. E^li gorngv mbuox ninh tov Tin-Hungh ganh ziux ninh tov nyei waac bun ninh. Ninh ziouc hnyouv njang, ninh ziouc hmien njang, ninh ziouc hnyouv nqaai, ninh yaac nyanc hnaangx aqv. Liuz nqa'haav Ging-Sou gorngv taux Ziouv ziouc jangx taux Hannaa nyei daux gaux waac. Liuz nqa'haav taux ziangh hoc Hannaa ziouc maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn tengx ninh cuotv mbuox heuc Saa^mu^en, weic ninh gorngv, Yie tov Ziouv bun daaih. Saa^mu^en nyei eix leiz se, Yie tov aeqv, Ziouv bun daaih. Ziex dauh mienh, dongh mbuo mv gaengh duqv nyei ziangh hoc, mbuo nzauh nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx mbuo nyei ziangh hoc, mbuo ndongc wuov nyei longc hnyouv, mbuo ndongc naaic nyei za'gengh longc nzengc qaqv nyei jouh, longc nzengc qaqv nyei tov. Haaix jangx mbuo ei jienv mbuo nyei waac zoux, haaix nyungc mbuo yaac laengz nzengc aqv. Mv baac yietv duqv daaih, mbuo nyei hnyouv hnangv deix nor, mbuo ziouc liemh zeih tiuv zeiz nyei saah? Liemh zeih goiv yienc, liemh zeih wuotv daaih ziouc benx, hnamv daaih mv benx nyungc saah? Tin-Hungh yaac hiuv nyei gorngv yie mv maaih. Ih zanc yie maaih daaih zorqv benx yie buonc ndaangc. Dieh hnoi yie aengx maaih nor, yie daaih maaih maanc bun Ziouv. Mv zuqc gorngv haaix dauh camv meih ganh hnamv gaax meih ganh. Dongh zinh ndaangc meih maaih dorngx mun nyei ziangh hoc meih daux gaux gorngv, da'faanh meih longx daaih, Ziouv bun meih henv daaih nor, meih oix zoux gong, meih oix zuangx ga'maeqc, meih oix zuangx ndau wuov dopc, meih oix zuangx ziex nyungc ga'naaiv cuotv daaih siou daaih, meih oix zorqv ziepc gouv yietc gouv bun Tin-Hungh. Mv nzunc duqv daaih camv daaih meih haiz hnangv deix nor. Mv nzunc mbuo aengx maaih i diuc hnyouv zeiz nyei saah? Yie ganh caux Tin-Hungh oix zuqc daaih daaih nziang, zuqc daaih daaih funx aqv. Funx mingh funx daaih, nziang mingh nziang daaih, hnyouv dauh maiv doix dangc mi'aqv. Za'naaic benx yie ganh haiz oix duqv gauh camv. Naaiv mbuo mienh nyei hnyouv. Dongh yie baengc gaengh longx nyei ziangh hoc, yie longc qaqv nyei tov, qaqv daux gaux, Ziouv aac, se gorngv meih zorc yie longx daaih, bun yie haih yangh jauv, bun yie haih gorngv waac, bun yie mv zuqc hnangv nor ndongc naaiv kouv nor, yie laengz sienx meih, yie laengz jiex wuom nyei leiz, yie laengz hnoi-hnoi norm-norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix. Mv baac aav dangh meih longx daaih ni, meih longx daaih meih corc hnangv nor hnamv nyei fai? Longx daaih naaiv mv nzunc mbuo ziouc jiez gorn lueic aqv. Jiez gorn lorz waac gorngv tuix zingh nyei waac aqv. Jiex wuom nyei leiz yaac zuov dangh, mv baac hnamv daaih mv benx haaix nyungc, haaix zanc yaac maaih nyei. Norm-norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix, norm leiz-baaix yaac haiz zuqc mingh mangc dangh ndeic, dangh ninh mbuo maaih ba'qumv, dangh ninh mbuo maaih nyungc nyungc gong, yie zuqc mingh zoux dangh. O, ih hnoi yie mv gaengh duqv kungx. Mbuo daaih maaih mbuo nyei waac gorngv nyei lorqc. Mv oix mingh nyei mienh, mv zeiz gorngv za'gengh maaih hnyouv ziepc zuoqv gan Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo maaih mbuo nyei waac gorngv nyei. Fai maaih deix mbuo noic duqv mbuo nyei auv-jueiv nzuonx, fai noic duqv mbuo nyei nqox guangc diuv, guangc yiem-mbiaatc, guangc pa'li pa'laaix nyei sic, mbuo laengz aqv. Ziouv aac, se gorngv meih bun nyei fu'jueiv ziangh horngh, se gorngv meih bun nyei nqox guangc duqv diuv ndutv, guangc duqv yiem-mbiaatc ndutv, guangc duqv siev mv mingh nziaauc, yie laengz yietc liuz yietc seix gan meih. Meih mangc gaax, se gorngv Ziouv bun meih nyei nqox longx daaih meih hnangv nor zoux nyei fai? Dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. dorh yie mbuo gan jienv nzuonx lauh meih. Yietc liuz duqv yiem meih nyei singx dinc. Yie mbuo dongh Ziouv siang-zeix daaih nyei. Tov Ziouv bun yie mbuo duqv cing-nzengc. Meih zoux gorn bun yie mbuo sienx meih. Tov Ziouv bun yie mbuo sienx duqv nyungc. Tov meih tengx yie mbuo duqv njang-laangc, bun yie mbuo faaux taux wuov tin-dorngh. Mbuo zaangc taaih meih, ceng meih nyei mbuox. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ziex nzunc mbuo laengz waac, mbuo daux gaux, mbuo jouh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, haaix nyungc mbuo yaac laengz nzengc aqv. Norm ziangh hoc naaic weic zuqc mbuo haiz mbuo nyei qaqv nzengc, mbuo za'eix nzengc, mbuo noic mv duqv dongh mbuo oix nyei ga'naaiv taux mbuo nyei buoz. Se gorngv taux mbuo nyei buoz daaih, mbuo maiv ei mbuo laengz nyei waac zoux. Ziex dorh mienh oix bun Ziouv tengx ninh mbuo zorc baengc, ninh mbuo laengz. Mv baac dangh za'gengh longx daaih, henv daaih, caengx jiex ndaatv daaih, ninh mbuo ndaix ganh bung mi'aqv, ninh mbuo mv gan Ziouv. Weic naaiv zinh ndaangc yie mbuox meih mbuo zoux sieqv dorn houc saeng nyei mienh aac, mbuo mv gaengh maaih jaa, mv gaengh maaih auv, mv gaengh maaih nqox nyei mienh, dongh meih mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, meih mbuo nyei gorngv waac mienh, mbuo hnamv nyei mienh haih mbuox mbuo gorngv, da'faanh meih longc yie, da'faanh yie duqv meih longc, da'faanh meih maiv nqemh yie, yie laengz caux meih sienx Yesu aqv, yie laengz caux meih sienx Ziouv aqv, yie laengz caux meih mingh zoux leiz-baaix aqv, yie laengz caux meih mingh koi wuic aqv. Zeiz nyei lorqc. Ih zanc haaix nyungc yaac laengz nyei. Laengz naaic benx yietc nyungc, benx qiex, benx waac, zorqv mv duqv, nanv jienv. Taux ziangh hoc ninh mbuo ei mv ei zoux, meih haih noic duqv nyei fai? Ziex dauh mienh zoux saeng nyei ziangh hoc oix longc auv, yie laengz caux meih sienx Yesu aqv, yie laengz zoux laangh, meih gorngv haaix nyungc yie yaac oix ei jienv zoux, mv baac duqv daaih maaih hnangv deix nor, noic duqv ninh mingh zoux leiz-baaix nyei fai? Dongh naaiv nyungc laengz nyei waac se benx la'guaih laengz nduov mienh. Laengz daaih weic oix duqv dongh mbuo oix duqv nyei ga'naaiv hnangv, maiv zeiz gorngv maaih hnyouv za'gengh hnamv haic aeqv, ziouc laengz daaih. Mv baac mbuo mangc gaax Hannaa nyei nyungc zeiv. Ninh laengz daaih, aav dangh mbuo aengx mangc jienv mingh. Ninh laengz nyei waac yaac mv zeiz weic ninh ganh. Ninh laengz nyei waac se weic Ziouv. Ninh gorngv, se gorngv Ziouv bun yie maaih nyei m'sieqv bou nor, yie ziouc fungx ninh bun meih weic yietc seix aqv. Tov daaih weic fungx bun Ziouv. Dongh naaiv nyungc maa, dongh naaiv nyungc maa nyei sienx fim za'gengh wuonv haic, za'gengh maaih gorn-ndoqv. Ninh za'gengh dorh Ziouv daaih zoux ninh nyei ziangh maengc gorn nyei ndoqv, zoux bun ninh haih ei jienv ninh zoux nyei waac, ei jienv ninh gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo mienh la'guaih gorngv waac mbiaangc, la'guaih nduov mienh, haaix nyungc mbuo gorngv cuotv mingh, dieh hnoi m'deix waac naaic, mv maaih haaix dauh haih nanv jienv daaih bun meih muangx, daaih bun meih mangc. Muangx liuz mv baac ninh daaih aengx maaih waac gorngv jienv mingh nyei. Ziouv jangx taux Hannaa, nqa'haav ninh yungz duqv daaih, ninh ziouc tengx dauh dorn cuotv mbuox gorngv heuc Saa^mu^en. weic zuqc ninh gan Ziouv tov daaih, Ziouv yaac bun ninh. Ninh yietv maaih faaux sin, ninh ziouc cuotv mbuoqc. Ninh yungz daaih ninh hiuv duqv gorngv dauh fu'jueiv se Ziouv bun ninh daaih. Mv gunv ninh hnangv haaix nor hnamv, mv gunv ninh haiz hnangv deix nor yaac baac, ninh hiuv duqv gorngv naaiv Ziouv bun yie daaih weic yie oix zuqc bun nzuonx bun Ziouv. Ninh aengx fungx nzuonx bun Tin-Hungh. Yietc liuz benx Tin-Hungh nyei, mv zeiz gorngv benx dangh baav hnangv. Loz-hnoi nyei Yiutai Mienh, se gorngv benx naa-sic wuov jauv mienh se benx hnangv jangx, yietc liuz mv teix mba'biei, yietc liuz mv hopv a'ngunc diuv, liuz zoux Ziouv nyei gong-mienh. Weic naaiv, Hannaa gorngv, naaiv dauh dorn se benx hnangv nor aqv, benx nyungc mienh, yietc liuz benx Ziouv nyei mienh. Yie mv teix ninh nyei m'nqorngv, yaac bun ninh zoux Ziouv nyei gong. Mv baac maaih deix mbuo zoux maac, zoux domh mienh nyei mienh, mbuo nyei fu'jueiv mingh zoux deix leiz-baaix, mbuo yaac mv oix bun mingh. Nzauh heix dangh mingh lauh deix, mingh camv nzunc deix caux mienh bieqc hnyouv, caux jienv sienx ganh nyungc mi'aqv. Maaih deix mv zeiz gorngv dongh mv gaengh sienx nyei mienh. Mbuo sienx nyei mienh mv baac mbuo nyei fu'jueiv naaic oix nzaeng jienv benx mbuo ganh nyei fu'jueiv, siemv duqv bun Tin-Hungh. Nzauh heix fu'jueiv mingh gan ninh mbuo fin-saeng camv deix, aav dangh mv haih dorng jaa. Nzauh heix dangh gan ninh mbuo fin-saeng camv deix maiv haih nziaauc. Nzauh heix mingh gan ninh mbuo fin-saeng camv deix, aav dangh haih maaih ziex nyungc dongh baamh mienh haih maaih nyei wuov ninh mbuo mv maaih. Mv haih lorz zinh lorz nyaanh, mv haih mauv baamh gen nyei ga'naaiv, mv haih nziaauc sieqv nziaauc dorn. Nzauh heix fu'jueiv gan Tin-Hungh. Maaih deix fu'jueiv nyiemv daaih, mbuo daaih lorz mienh, daaih lorz ninh mbuo dorh jiu-baang mienh, lorz ninh mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, tov tengx yie daux gaux nyei gu'nguaaz nyiemv haic, mv haih noic duqv guai, mv nyanc hnaangx fai lungh muonz mv bueix njormh, ziangh muonz nyiemv. Mbuo laengz mbuo tov ninh mbuo tengx. Mv baac aav dangh za'gengh longx daaih, mbuo yaac nzauh gorngv mv dauh fu'jueiv nzauh heix dangh ninh zanc-zanc mingh leiz-baaix tangh, zanc-zanc mingh leiz-baaix dorngh nor mbuo zorqv mv nzuonx daaih. Dauh baav mienh maiv doic bun fu'jueiv caux doic mingh wuov koi wuic nyei dorngx. Nzauh heix dangh mingh taux wuov maaih mienh njaaux Ging-Sou nyei jauv, maaih mienh dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, maaih mienh dorh ninh mbuo fongc horc ganh nyei maengc weic zoux Ziouv nyei gong. Nzauh heix dangh mbuo fu'jueiv mingh zoux Ziouv nyei gong nor mv haih zaangv baamh gen nyei banh zeic aqv. Mbuo ziouc mv bun. Dauh baav mienh za'gengh zoux duqv nqaengc, zoux duqv cuotv gormx fiungc aqv, zoux daaih dorngh yaangh, bun fin-saeng hiuv gorngv, Yie nyei fu'jueiv yie mv oix bun ninh mingh bung ndau oc. Yie mv oix bun ninh zoux nyungc gong. Zoux nyungc gong nyei mienh maiv nyaanh. Zoux nyungc gong nyei mienh mv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Mbuo nzaeng nyei fai? Nzaeng mbuo nyei fu'jueiv nyei fai? Dongh mbuo mangc daaih mbuo noic mv duqv aqv, mangc daaih fu'jueiv ndaatv ngaengc aqv. Norm hoc mbuo laengz aqv, Ziouv aac, meih dorh ninh nzuonx daaih nor, yie laengz bun ninh zoux meih nyei gong aqv. Meih dorh ninh nzuonx daaih nor, yie fungx ninh bun meih aqv. Mv baac dangh fu'jueiv za'gengh nzuonx daaih mbuo hnangv deix nor, oix fu'jueiv dorng jaa, oix fu'jueiv mauv zinh mauv nyaanh, oix fu'jueiv lorz nyaanh ndui jienv foux mbuo, oix fu'jueiv zoux ziex nyungc dongh waac, mbuo ziouc longc qaqv nyei dorh daaih gorngv taux mbuo nyei fingx-kouv aqv. Zinh ndaangc aa maa maaih meih ndongc haaix kouv, zinh ndaangc aa maa dorh meih ndongc haaix kouv, doh doh naanc naanc nyei, butv baengc yaac maac, gaav zaeqv daaih zorc meih, uix hnaangx yaac kouv, meih nyei die yaac mv benx, haaix bung haaix bung mienh yaac maiv maaih dauh tengx, kungx aa maa ganh, liemh lui-houx yaac mv maaih yienc, zuqv deix lui-houx huv. Zungv maaih ziangh hoc nzox, nzox daaih mv maaih ziangh hoc nqaai, zungv oix zuqc liemh ndorn nyei zuqv jienv zueiz jienv douz-nzauc hlen, horm taux ninh jorm daaih. Haaix nyungc mbuo yaac haih gorngv nyei, gorngv mbuo nyei kouv naanc weic ndoh jienv mbuo nyei fu'jueiv. Gorngv mbuo nyei kouv naanc daaih, oix bun fu'jueiv korv-lienh mbuo, oix bun fu'jueiv lorz zinh lorz nyaanh foux mbuo, oix bun fu'jueiv mauv naaiv baamh gen minc zinh mbuo mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. Naaiv se benx mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zoux nyei sic. Mv baac Hannaa mv zeiz. Hannaa tov daaih weic Ziouv. Ninh yaac mv gorngv mbuox ninh nyei dorn gorngv, O dorn aac, zinh ndaangc naaic mv gaengh maaih meih nyei ziangh hoc aa maa ndongc haaix kouv ndongc haaix kouv, aa maa daux gaux ndongc haaix nyei camv. Mv gunv E^li zoux jienv sai mienh, mv baac ninh zungv haih laaic gorngv yie benx m'sieqv dorn dongh wuov benx waaic haic nyei m'sieqv dorn, hopv diuv nquin daaih meih nyei zaangc Tin-Hungh nyei biauv, la'guaih gorngv haaix nyungc yaac mv hiuv. Ninh mv gorngv taux mv deix jauv. Meih zoux haaix nyungc die maac? Meih zoux haaix nyungc maa? Diex wuov dauh nor, ninh daaih benx yietc dauh dongh wuov fu'jueiv mangc jienv ninh nyei lorqc. Mv baac yie oix gorngv taux meih mbuo zoux maac nyei mienh, m'sieqv dorn, meih mbuo zoux jaa-dingh jaa-ndiev nyei gorn-ndoqv, mbuo zoux fu'jueiv nyei gorn-ndoqv, mbuo yaac zoux nqox nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv meih mbuo zoux haaix nyungc maa? Zoux haaix nyungc auv? Meih mbuo tov nyei daux gaux nyei nyungc-nyungc se weic mbuo ganh fai, fai weic Tin-Hungh? Se gorngv mbuo tov daaih weic Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix dau meih daux gaux nyei waac. Mv baac se gorngv tov weic meih ganh, ih zanc meih hnamv jienv nduov Tin-Hungh, nduov mv zuqc lorqc. Tin-Hungh hiuv duqv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Ih zanc meih hnangv nor gorngv, aengx jiex mingh 5 hnyangx 10 hnyangx, meih hnangv haaix nor hnamv, Ziouv buatc nzengc. Mv baac nzunc baav Ziouv ninh korv-lienh meih, Ninh bun qangx meih, ninh ei meih tov nyei, ninh bun meih mi'aqv. Mv baac zengc njiec wuov deix meih oix ei haaix nyungc zoux, naaiv se yiem meih ganh dingc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi ziangh hoc nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Yie zuangx gorx-youz lomh nzoih hnamv gaax, mbuo buoz yungz in zingh maaih hoic mbuo. Ziex dorh kuv mienh yaac zuqc waaic nzengc. Zinh ndaangc yie mbuo maiv hiuv Njoux Ziouv, yie mbuo nyei hnyouv maaih maiv baengh orn. Zuqc dorh yungz in daaih buoz jaiv nzauc. Ih zanc yie mbuo maaih Ziouv Yesu, maaih zuqc dorh in daaih buoz jaiv nzauc. Weic laaix yungz in zoux hoic buonv sin cingx zuqc dorh nzauc. Zinh nyaanh sai njang laaix ndongc yungz in, mbuo mienh gorx-youz oix zuqc hnamv loh. Zuqc kaux Tin-Hungh cingx duqv baengh orn. Ih zanc yie mbuo maaih Ziouv Yesu, maaih zuqc dorh in daaih buoz jaiv nzauc. Weic laaix yungz in zoux hoic buonv sin cingx zuqc dorh nzauc. Zinh nyaanh sai njang laaix ndongc yungz in, mbuo mienh gorx-youz oix zuqc hnamv loh. Zuqc kaux Tin-Hungh cingx duqv baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.